Hallo aula. Soo, wie sent nu bie Dach, Wäakj 34 en dit Buak 50 Doag Ehemaun säajnen un Moot toospräakjen Oppgow. Mien Nomen es Utjefäa. Woo deit de Oppgow bat hia too? Soo, de Oppgow fa dise Wäakj es: Sie dien Oomkje sien Schauz, Frint un Mumkje. Zielpunkt fa dise Wäakj: Gott haft die beroopt, om mea to sennen aus bloos een Poatna en de Ehe. Dise Wäakj, hool dien Ziel aun un omoarm de veschiedne Rollen du spälst, soo aus dien Mumkje sien Schauz, basta Frint un eene unjastettende Mumkje. Doo am väl em wieetschazen, fa däm Gott am erschaufen haft to sennen, un sträw doano, om eene deepre Vebinjunk to haben. Jefeelsmässich, jeistlich un fisisch. Mana weeten, daut see entschiedent sent von ons. Dee weeten, daut et eenjemol eene Proow es, ons to befrädjen en onse Velangungen. Wan dee vejäten haben, waut see doonen sellen, daut es nich wäajen see ons aunöajren wellen. Daut mucht soo eefach sennen, daut hee daut vejäten haft ooda wäajen doa waut Wichtjet oppjekomen wia. Wan dee dän langen Wajch nämen, wäajen dee dän aundren Wajch verbiejefoaren sent, daut wia nich, daut hee Jast vekwosen wull. Wan wie to onse Oomkjes met dän selwjen Toon räden doonen, aus wie met onse Kjinja brucken, daut es nich respakjtvoll. Period. Daut deit nich bloos Schoden aundoonen, wan eena nich respakjtvoll es, daut es sindlich. Eent, sien Schauz. Lot die daut fisische Aunjebot scheen gonen. De fisische Jliedaschoft sull väl mea sennen aus bloos eene Woakj. Daut sull eene deepe Vebinjunk sennen, waut opp de jefeelsmässje un jeistliche Moten es. Hool die auf von de Vesieekjungen ooda irjenteene Aunjewanheit, waut die doavon aufhoolen deit. Sträw doano, om dise Momenten dien Oomkje vom Hoaten to bedeenen, krakjt soo aus wie beroopt worden sent, aundre to säajnen. Eva wia erschaufen, om Adam siene Halpasche to sennen. Äare Erfellunk kjeem nich ut no äare ieejne perseenliche Tofrädenheit to sieekjen, oba von äa Aumt to erfellen, soo aus een Säajen to am, waut äa eene ennaliche Freid brocht. Daut kjliene Aunjebot derch dän Dach kaun väl spräakjen. Soone eefache Tieekjens sajen to dien Oomkje: Ekj jleich rom die to sennen. Du best een besondra Maun, du best mien basta Frint, un doa es sest kjeena, met wäm ekj wudd leewa toop sennen. Hebräa 13:4. De Ehe saul ierlich jehoolen woaren en aulem un daut Bad onbesudelt, oba Hura un Ehebräakja woat Gott rechten. Efeesa 5, Varsch 31 bat 33. Doawäajen woat een Mensch sienen Voda un Mutta veloten un siene Fru aunhenjen, un woaren dee twee een Fleesch sennen. Dit Jeheemnis es groot, oba ekj saj dit von Christus un siene Jemeent, doch uk jie. Lot eenen jiedren siene ieejne Fru soo leewen aus sikj selfst, oba de Fru, daut see dän Maun Ieaforcht jeft. Leet 3, Varsch 4. Äwens wia ekj aun verbie, doa funk ekj däm miene Seel leeft. Ekj hilt am faust un leet am nich loos. Twee, sien Frint. Doo toop met am lachen. Wan du met een Frint toop best, daut Jelach kjemt leicht aun. Nu denkj mol aun de deepe Freid, wan du met de Leew von dien Läwen toop lachen wurscht. De eensje, met däm du vesproaken hast, dän äwajen von dien Läwen toop to sennen. Goode Tieden toop han es de Akjsteen von Frintschoft. Weetst du, waut dien Oomkje siene Hopninj un Dreem sent? Hast du aul de Tiet jenomen un no am jehorcht, om am to vestonen? Daut Läwen woat noch mol drock, oba wie nämen Tiet fa daut, waut ons wichtich es. Laj die enne Schepfunk un moak daut een wichtjet Poat un stal de Momenten aun, om met am toop to sennen. Doawäajen treest junt eenaunda un but eena dän aundren opp. 1. Tessalonicha 5, Varsch 11. Een Frint leeft to aule Tiet. Spricha 17, Varsch 17. Eel un Rikjstoff, Weiruak, seeta Ruak, freien daut Hoat, un de Seetichkjeit von sienem Frint kjemt ut däm Rot de Seel. Spricha 27, Varsch 9. Goot Meenunk sent de Wunden von däm, dee die leeft, un äwarikj de Kussen vom Hausa. Spricha 27, Varsch 6. Dree, siene Mumkje. Droag siene Lausten. Dit es nich bloos en de schwierige Onjlekj. Daut haundelt sikj en de kjliene Dinja. Wan dien Oomkje vedrisslich no Hus kjemt von eenem onfruchtboaren Dach, beed am aun, om siene Schuldren to strikjen, un wieed, om am opptomuntren. Hool die von een Vejlikjnis to moaken met wäms Dach dolla vedrisslich wia, un doo siene Feelungen nich to nuscht moaken. Lot nich ne Bettanis en die sennen, enne Städ daut du de Wut latst äwaschälen, lia die frintlich to räden met Respakjt. Froag am no Halp, doano soo aus die daut fält, oba doo am nich soo behaundlen soo aus siene Mame. Am soo aus een Kjint behaundlen, wäajen hee nich diene Velangungen enne Fräd stalen deit. Doa es kjeene Respakjt benn un woat de Ehe toom Schoden doonen. Hool em denkj, du best siene Mumkje, nich siene Mame. Am fält daut uk nich aun noch eene. Behaundel am soo aus dän bestendjen Maun hee es, soogoa wan hee Dinja aundasch deit aus du. Dee Respakjt trakjt am noda un deit de Jliedaschoft stoakja moaken, een Wäaj waut daut Jegrunst niemols kaun. Eene goode Fru, wäa woat dee finjen? Dan äa Wieet steit wiet äwa Korallen, mea aus huachpriesende Steena. Spricha 31, Varsch 10. Bäta es daut, en een Wiestelaunt to wonen, aus eene senkjische, striederische Fru en Oaja. Spricha 21, Varsch 19. De Frues Weisheit but äa Hus. Ne weise Fru but äa Hus, un äare Noaheit rit daut met äare ieejne Henj dol. Spricha 34, Varsch 1. Un aules, waut emma jie doonen, em Wuat ooda em Woakj, doot aules em Nomen vom Harn Jesus, un dankt Gott un däm Voda derch am. Kolossa 3, Varsch 17. Praktische Oppgow. Sie siene Schauz. Doo daut physische Aunjebot un Leiden dise Wäakj. Hool siene Haunt, omoarm am ooda jeff am een Kuss, bloos mol jrod soo. Plon fa een romantische Moment ooda äwarausch am, om june Vebinjunk to stoakjen. Twee, sie sien Frint. Ne goode Tiet toop to sennen, woarenn jie waut doonen, waut am scheen jeit. Froag am wäajen sien Dach, siene Dreems ooda Jedanken un doo am werkjlich toohorchen. Sie siene Mumkje. Wan hee siene Vedrisslichkjeit metdeelen deit, beed am de Leeftolichkjeit un doo nich siene Jefeelungen to nuscht moaken. Hool die vom Rommäakjlen ooda am to bemamren. Doo am leewa oppbuen un oppmuntren. Woakjbuak Utschnett toom Zeitungen schriewen. Woo deed ekj mie dise Wäakj aunstrenjen, om mien Oomkje sien Schauz to sennen? Woo deed ekj fa onse Frintschoft sorjen un woo deed ekj am daut wiesen, daut ekj onse Vebinjunk väl räakjen doo? Woo deed ekj am unjastetten, soo aus siene Mumkje un sien Poatna, beid en miene Räd un Woakjen? Väaschrett Berecht fa dise Wäakj. Ekj deed de Jliedaschoft met mien Oomkje aunleiden, om jefeelsmässich un physisch ons to vebinjen. Ekj deed mie aunspornen un onse Frintschoft toop lachen un ne scheene Tiet haud ekj toop met mienen Oomkje. Ekj hilt mie auf vom kritisch sennen un deed am oppmuntren, soo siene leeftolje Mumkje. Välmol dankscheen un Gott säajen, bat näakjstemol.